Xyuas hauv los yog xyuas saud los hauv los? Tub na. Yog na, yog ua cas laus tej niam tej txiv tsis qhia kev cai rau li yog cas. Muab hlais nplej li na. Tej niam tej txiv tsis qhia kev cai hlais nplej. Kev cai pav nplej mam pav na. Ib teg pav ua na, ob teg mam pav no. Loj zog ntawm koj tau tsis tas, ua tsis tas. Ua si, kuv nyuam qhuav xyaum pav nplej na. Pav sab laug. Ua yog mas mas muab dua nws mas muab dua tus. Ua si ne. Mas mas los. Muab yeb rau xwb. Kuv xyaum na, laus neej no niam txiv tsis qhia, coj ua noj na. Pav nplej pav no. Kuv tsis tas ua teb na, kuv tsis yeej mus rau qhov ni na. Ua li koj los ces tau ib yam lawm. Thiab lub tsev tub xyoo. Nplej, nplej, cas nej niam tau siab, tau siab ib xyoo. No, yeej mas ua tag yom. Kuv mas yeej tsis xav tawm tag nplej no pais li. Thaum kuv nrog kuv me nkauj muam nyob thoom zes mus tuam qoob zos txoov no sib hlub mus tuam hauv sib ces ntuj tom qab no lub teb lub chaw niam tsis tham yeeb es niam ua tsov cog ua rog ntau es txiv nraug nus xav li zos tias tsis ntsib teb tuam tsaws chaw los tes no tes tswv niam ua ncaus li ntu tias roos ntu rab teb no los nyob tsis tau os. Thaum kuv nrog kuv leej me nkauj muam nyob thoom zes mus tuam qoob zos txoov no sib hlub mus tuam hauv sib ces ntuj tom qab no lub teb lub chaw tsis tham yeeb es niam ua tsov cog ua rog ntau es txiv nraug nus xav zos tias tsis ntsib teb tuam tsaws chaw los tes no tes tswv niam ua ncaus li ntu tias roos ntu rab teb no los nyob tsis tau. Ntuj teb ntuj me nkauj muam kom txiv nraug nus nim ntsib teb tuam tsaws chaw tuam mus rau xyoo 1975 es niam mus deb ua luam no es niam tseg ncua me nkauj muam leej kwv leej tij leej niam leej txiv mus tuam tsis tau sib ntsib mog. Kom txiv nraug nus nim ntsib teb tuam tsaws chaw rau xyoo 1979 no es niam mus deb ua luam no nim tseg ncua tes niam tes txiv tes kwv tes tij thiab me nkauj muam nyob mus los tsis tau sib cuag ces nim chim siab nyob luam no. Kuv yog niam Txhiaj Tswb Lis na, es cov nplej no yog kuv cov. Es hnub no kuv zoo siab hais tias txiv Nyiaj Txos tuaj thaij kuv rau ntawm kuv thaj teb no na. No ces yog lub 10 hli ntuj thib 13 2024. Kuv zoo siab hais tias hnub no koj tuaj thaij os txiv Nyiaj Txos. Hnub no lub xyoo laus yuav tas, lub xyoo tshiab tawm tuaj lawm. kom qav tshiab los koj tau noj, dej tshiab los koj tau haus, koj mus khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau nyiaj tau txiaj na. Hnub no koj tuaj thaij koj tij laug wb ntawm no nawb mog, kom txoj koob txoj hmoo kom pov koj. Os, koj mus ncig toj ncig pem los hmab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw nawb mog. Es khwv noj khwv kaj khwv zoo khwv dawb khwv huv nawb mog. Tus tod yog tus me thaub los? Tus tod yog kuv tus thaub laus. Tus thaub laus yog tus me nyab yom? Tus tod kuv thaub laus thiab kuv tus nyab. Ua cas hais rau nyab, nyab cab tus tub Nyiaj Keeb tuaj hlais nplej no? Tuaj nrog kuv hlais nplej, ces hnub no wb hlais ib hnub seb puas tag. Yog tias wb hlais hnub no tsis tas, yog tag kis ntshe wb rov qab tuaj hlais ib tav su thiab tsis paub. Tsuas tshuav cov nplej txuas ne. Siav tiag. Cov tom koj txuas. Tswb hav mas. Ua tsaug na, ua tsaug thaij na. Ua tsaug na. Sib ntsib lwm xyoo, lwm xyoo kua tau ntau ntau mas nej mam rov qab tuaj thaij dua na. Peb nyob dej sib thuam, peb nyob, peb nyob tam sim no ntawm no yog av Minnesota pob. Tseem yog peb av los? Ces peb nyob daim teb no teb Hmoob Lis os. Teb Hmoob Lis los? Peb daim teb Hmoob Lis na. Zoo tshaj li os, zoo kawg na. Nplej cua yom? Nplej cua yeej qis dua los? Nplej txuas siab, wb twb muab cov siab siab tas ne. Ua cas na, ua tsaug, zoo siab pom nej os. Zoo siab.